Nokegwete? Ng'ana ki eyio ntebi? Egetureri eke nokegwete? Ee. Nkero bono ntagete kobaretera. Ntebi ng'ana ki ero? Eng'ana yachire y'egetureri neye, abarai b'ekenyoro. Tiga tiga kong'inyori, tiga ko- Batwatire ab'omobe buna chimbaara chi'omotagisongo. Tiga kong'inyoria abarai abarai ngotebi omotureti o seito, ekero nakamenyire kenyenya, omotureti eng'ombe yane ekaibwa, tari ng'a yane yande ende ya tata, inche omanyete nanya gotwara Kenyenya ng'ombe. ase nabosoti. Eeh kenyenya, bono eng- ngote eng'ombe yaito ekaibwa, nkaakera omotureti esimi nabwate enamba yaye, nkamoakera motebi gaki omo omotureti eng'ombe yaito yaibiru, ngocha ore onkonye. Omanyete nki antebeti? Ntomere chibesa chia amafuta, tindaragera ntomere endagera ang'iche, abamura bane nkobatoma barigi ntomere chibesa mbaakane. Chibesa chia amafuta igo na eng'ombe are gocha kobogoria. Yaani ngakumia naki nki eke yaani? Omonto oakanire na eserekari gokonya abanto, naende gwataka abanto abwo bagoakane. Na naki eki nonye natoteba ng'a nki abachibu ba ekenyoro, nabo bare igo na abarai nabarabwo. Etabia embe tata. Konya gosaba ng'a ng'a bibiti osainie efomu ya Eh, CDF, eh. bibiti osainie Ebasari. ng'a gosainie ebasari, Ehe. bibiti osainie efomu ya ekeba mpaka ekebande. Ekebande ogotebia buna naki karu mia Tabi. mbiri chia efotokopi. Chitabi Efotokopi chinguru kere ga- chisiringi ibere. Efotokopi kwanza. Okoenda iga aria gwateba naki karu mia mbiri chia efotokopi abwo naende omanyete ne assistant yaye egotebia ere tari gocha personally. Eserekari keruete chibesa. Eserekari keruete chibesa naende omanyete intwe ntwakanderete chibesa echio ase etax tokorwa. Riria okogora omonyo siringi isano, kwanyora Tiga omenteire riria isano okoenda ibere echiro igoro. ekero okoira ritoke, omochogi tari gokonacha sarasini. Eh, abaete eh, emerongo etato. Buna inche ra- last week riria nachete koonia chibando echiro, omochogi agantena agansaba sabini. Nonye inche naire emesi na om- ombati nyakamoro, Eh. ntwaire emesi koonia. Eh. Riria tobangete aria, nkara abachogi naba bakobeka amachoni are gose amachani iga are anga bwekaine riembe rigo iga rire. Eh, yero. Na egetabu gete geki bakorika. Eh, Ba- bono baoyetie aba- aba- emerongo etato. abatureti aba tochandete, okonyora omwana akwereire iga, abaibori baye bakure, omonto iga gose na omoiri amanye koenda iga aria omwakana gose na eribu, basukia ekerachuoki. Bagonya Eh. gosuka-suka ebira ebi Eh. maete etabia eye, mwa- Embe. mworobe berore iga, mwamanya kong'anyia ekerachuoki ekio, mwang'anyi gocha moino iga motagete koria chimbebe chia Eh, ababoraka. ase eng'encho bono bwakanirwe, baboraka aba mbabwati se. Etabia eyio nembe, Embe. gose mwanyora orobebe rwenge agwo eke na agwo, ng'a okoba aye na omosani bwa omochibu, gose omotureti, gose nkiang'o. Kwagenda mwasukwa mwatogora orobago, mwabeka oro ekerachoki mwena gose omotagara, gose rigwa nyarobiro ase eng'encho ng'aki Tiga motagete teiyo kora abande. abanto abwo buna naki aba abarai, eserekari nkobaakanere, ekero tokoonia amatoke echiro nkorwa tore etax, tafadhali tokonye tiga konya tiga konya gotosaba obobesa botabwati maana. Naende amang'ana aya aikere eserekari Ee, emanye ng'aki ee. abarai aba b'ekenyoro batwatire emetwe ngokora bare etabia embe. Ee bono. Naende ase igo, tiga tobakere egetureri. Aka egetureri tata toende. Kuni naende.